no nii , oih , nagu ikka , siis Alex oskab alati mingi käki kokku keerata või no mitte käki , aga tuleb välja , et ma unustasin jälle kuradi selle stream , selle , mis ta nüüd oligi , kategooria ära vahetada . nagu ikka , siis alati oskan ma mingi käki kokku keerata . ja nüüd on jälle see , et au , Alex striimib ju jälle mingi Twitch'is , et mingi jookseb edasi-tagasi . aga ma ikkagi mõtlesin , et sitta kah , sitta see TikTok , siis ma ei viitsi seal lasteaias olla enam ausalt . see on mingi mõttetu , ma tegin . ristikumärki , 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 ristikumärki . täitsa pekkis . ma pole jõudnud striimi käimagi panna , juba mingid suubid uuesti tulevad . et kuhu ma nüüd jutuga jäin , on see , et ma ei viitsi seal TikTokis enam olla , sellepärast et tõesti see lasteaed ajab närvi  sest et kui ma seal TikTokis oma Twitchi promod , siis vaadake , milliste ilusate nimedega mind follow tatakse . näiteks see nimi , nagu te seal kohale selles näete , on karvade nuss , no come on nagu , eks ole . et kui me seal lasteaias siis teeme striime ja mingi promome Twitchi , siis siia tulevad mingid jobud üle ja ma ikka ei taha seda päris . et mul ei ole vaja seda lasteaeda ausalt  ja teiseks jääb see , et seal on kogu aeg mingi heitimine asi . kuulge , aga mul tekkis nüüd see küsimus , et mul praegu see ventikas käib , et selle undamine on vist kuulda või ei ole või ? et ega ma ütlen ausalt , ma ei tea ka . aga meil on üks suub , kas siis kõik suubid on reaalselt meil Twitchis ära kadunud või ? kusjuures ma ütlen ausalt , ma ei tea , kuidas selle Facecamiga lood on , sest et ega ma mingi aeg nagu mõtlesin , et samas võiks nagu panna , aga samas ma ei viitsi seda praegu panna . sa Isamaa SMP laivi vaatasid ? Kus kohas ? ma tean küll , et selle Isamaa SMP-ga mingi teema oli vist või ? et mängid , noh , et mingi laiv toimub ja kus kõik siis nagu räägivad või noh , mängivad seda Isamaa SMP-d seal mingi . ma ei tea , ma TikTokis nägin sellist videot , kus Isamaa SMP-d pidid mängima , keegi Remi oli seal , siis oli see Ralf Paldermaa vist oli või ? kui ma mööda ei pane . mingi teema . Youtube'is või ? oota , me kohe viskame sinna pilgu peale siis . Youtube'is kohe vaatame , mis selle video nimi on ? mingi Isamaa SMP ongi või ? ah . Terminats või ? jah , on või ? okei , oota . paneme siis . Isamaa SMP . nüüd iseasi . kas see video või , mis on selle tehtud või mis videot te täpselt mõtlete ? sest siin on mingi aasta tagasi tehtud videod ka ju  oota . õigus , mul läks meelest ära , et see Twitch on munn ju . Ctrl-C oli vist jah . oota , see on ka vaja pausile panna , mul see hakkab muidu mitu asja . Isamaa SMP enda kanalil või ? ta on mingi tund aega pikk ju . no ma arvasin , et seal toimub see , mis selle koha nimi on , see . mis selle kurdi koha nimi on , see on see , mis TikTokis ka , vot seal taga oli see roheline silt . ma arvasin ka , et see seal , jah , vot jah . ma nägin seda TikTokis seda kuradi videoklippi . kas te tahate mingit muusikat ka või ? mingit Minecrafti muusikat taustale tahate või ?
Siis se ei ole nagu... Sai kylvä, väga hea, väga hea. Ma isitlikult ütlen ausalt, et ma olen seda nagu klippi näinud, aga täisversiooni ei ole vaatanud. Ei vasti, vä? Mis? Ma vaatasin terve aega, kus sa käid. Noh, ma Remi kimus mingit asja. Mida vittu? Ta tegi niimoodi, siis sa tulid välja ja siis ta pani niimoodi. Aa, okei. Remi jäi vahele. Oota, kas keegi käib selle GoProga seal ringi või millega? See on suht kahju, jah. Või mis kaameraga keegi seal ringi käis? Mis video see on, mis sa saatsid? Sul öeldi tšau uustele. Mida vittu 8 vaatajat? Mis nali see veel on? Ma räägin alati, kui ma mingi Twitchis mingi kordi mitu päeva mingi striimin, siis tuleb mingi vaatajad. Ja siis kui ma mingi striimin, siis on mingi kõige, noh, pohkui, kas ta striimib seda. Tavaline telo, väh? Norm klipp, väh? Vaatam, viskan pilgu peale, mis see on siis. Mul on mingi see, et siin on mingi see nuss, et siin ei saa mingi korralikult koppida. Siin peab mingi kuradi jamama sellega, mis klipp see on siis. Komas, väga hakkavad tuulid. Oota, aga mulle pandi nüüd creative ju. Ma ei taha ehitada, ma ei oska ehitada. Tule, mis kuridi klava see on? Ei, komas, väga hakkavad tuulid. Oi, pole. Mulle pandi nüüd creative ju. Aga ma ei taha ehitada. Ei, no jah, mis ma ikka oskan öelda. Mis kordi notification see mul siia tuli? Head klaviatuurid, jah. Noh, jah. Kuule, aga selles on vist see teema. Seal oli minu arust, nad ise reklaamisid ka, et kui sa vaata sinna nagu lähed. Ma ei tea, palju see sinna seal olemine maksab nagu. Aga ma tean, et ma kuulsin seda juttu, et kui sa sinna lähed ja seal mingi mängid ja värki, siis sa saad tasuta energiajoogi endale. Monsteri vist oli minu arust. Sellepärast see Monster on seal taga nii-öelda nagu sponsori värk sinna pandud. Kui arvutid ei rendi, siis tasuta. Mis sa lähed sinna, saad tasuta Monsteri ja võid välja jalutada või? Minu arust, kas see on just nii, et sa pead rentima või? Nii, et ma ei tea. Minu teada. Ta meenutab mulle kedagi ju. Vaata, ma ei ole väga nagu mingi kolläbind kellegagi vaata. Ta meenutab mulle seda venda, keegi teab seda, no kes YouTube'is vahepeal sisu tegi see, tal olid ka brillid olid. Aga tal oli teine nimetus oli. Ei, tal olid ka brillid, aga tal oli teine nimetus. Mul ei tule ta kuradi kanali nimi meelde. Kujud, ma ei mäleta ta kanali nime. Ei olnud sina otsustad, ei olnud. Ja aga muidu seal on ka hea see brillidega vendaga. Aga kurad, kas sina otsustad kanalite juhigi hoopis ta vendaga? Mul ei tule selle tüübi kanali nimi lihtsalt meelde täiesti tuksis. Täiesti putsis, aga ei tule meelde. Tal olid ka brillid. Ja ta mängis tavaliselt neid Fortnite'i mänge ja mitte ainult Fortnite'i, vaid ta mängis ka muid mänge. No põhiliselt mängis ka Minecraft'i. Aga mul ei tule ta see kuradi nimi tule meelde. Ma ei mäleta. Ma tean, et ta mängis Minecrafti. Ei, Kartoh on surnud juba, see ei olnud tema. Kartoh on surnud YouTuber, selle venna kanal on üldse nullis. Ma mingi aeg vaatsin, et ma suubin siia maanida kanalit. Ma läksin sinna, ma panin unsuub tale lihtsalt, sest et selle vennal on täiesti tühi kanal. Nagu ma ei viitsi suubida, see vend ei tee mitte midagi enam. Mul ei tule selle tüübi nimi meelde. Oota, ma vaatan, kas ma Minecrafti alt leian või... Minecraft stream
Eesti... Oih, kolme E-ga, mida vittu ma teen nüüd? Eesti... Ma ei tea, kas ta pani keeles sellise pealkirja vä? Aga mida vittu ma Google'isse kirjutan? Oi, blää! Mine pekki, ma tahtsin siia kirjutada selle. Oo, pasa! Miks ma nii taun olen? Keegi ei öelnud mulle, ma Google'isse kirjutan. Võtame selle YouTube'il. Tõreda mulle seda jaagat ette loovid. Mul ei ole sinna kunagi väga asja olnud. No, oh. No fuck, ausalt. Nii. Kartohve. Ei kustuta. No võibolla minul lihtsalt suubimise tõttu oli veel näha. Ma ei tea, kas ma leian ta üles siit. Ta tegi neid muid striime tegi ka. Mitte ainult ta ei teinud Minecraftist, vaid ta tegi muudest ka. Keegi mäletab neid... Kas see ei olnud mitte see? Oota, mul tuleb nüüd meelde Minecraft. Kuidas kirjutatakse... No mäletate seda venda, kes mängis Minecrafti tekiti moode? Üks oli Terminats, aga oli üks vend veel, kes seal osales. Kusjuures Kartoh tegi kunagi siin mingi aeg, kui TikTokis live vennal on siuke abe ees. Woh! Minust oligi see tema nimi, oota, ma vaatan. Oota, paneme... Paneme Joosep, vaatame, kus me leiame niimoodi me. Ai, ta viskab selle kurdi selle Joosepi mulle siia. Võt, see vana peaks olema vist, kui ma eksi. Vist, oota. Võh, ongi see, võt, seda sama venda, võt, türa küll ta läägab. Võt, seda sama venda ma mõtlengi. Võt, seda sama venda. See tegi omal ajal igasugust striime. Võt, seda ma mõtlen. Ja kui vaadata seda videot, siis ta on ülisarnane samas selle vennale. Kas see, aga see on vist, ta, ei, siin on noorem ta või ongi see sama vend või? See on nagu tema või? Lihtsalt on nagu vanemaks jäänud või? Ma arvan, et kui ma ei oleks tulnud, mitte keegi oleks küsinud ka vaata, et miks Terminats ei ole vaata. Ta on Terminats, kes on Terminats? Aga sa mõtled see vä? Aga see on lugu teiseks päevaks. See on Terminats vä? On ka vä? Tõra ma jälle Google'isse kirjutan. On ka Terminats vä? Kus ma ta siin, kus ma ta vide nägu näen? Päris, et on ka see Terminats vä? Minu arust küll ei ole, Terminats ei ole nii vana ka ju. Oma videotest oli ka suht noorem ju, või on jäänud nii vanaks juba vä? Vaat setup video vä, milline neist? Ai oih, vale kanad jälle. Setup video, kus tal on see setup video, ma isegi ei tea millal ta viimati tegi selle. Kuskil tal oli see setup video, ma mäletan küll. No õhtust leektru. Ma ei mäleta ju. Tõra, ma isegi ei mäleta, Miiv. Setup video. Korteri tuur, oota. Rekord 1-3, et heli klip. Ja nüüd võrdlema. Kuule, see võib täitsa olla tema ju, tegelikult, oota. Aga see oleks... Oota, keera nägu siia poole nüüd. Oota, türa, ma ei taha Remit vaadata sealt tagant, oota. Türa, keera nägu siia poole, oota. No, putsi. Mida ma teen? Oh, nii. Kuule, see võib samas isegi olla ju.
No see jah, tegelikult habe muudab inimest hästi palju, nii et see võib täitsa olla tema tegelikult ja kui vaatad nüüd seda nägu ja vaatad siin seda nägu, siis natuke nagu mingi sarnasus on. Vaata, kui sul habe ei ole, sa näedki noorem välja, et habe muudabki tegelikult inimest hästi palju. Aga mis ma panin mõtlema on see, et kas ta on siis vahepeal prille vahetanud, sest siin on tal nagu vaata raami kuju on igatahes küll erinev. Siin on nagu selline ja siin on nagu rohkem natuke ümmargusema. Et see on kindlasti ma arvan võibolla teine, siis ta on nagu muutunud seda. Kuule, Justin, tema Justinit. Ei taha, ta ei tunne mugavust. Streamis kukkust maha või? Aa. Ta ei ole meelelahutaja tüüpi. Jah. Aga kui te, ma kuul, Steverit on odav ära osta, et ta saaks... Aga kui kallis lõbu see on, kui sinna arvuti trendima minna? Kui vaatab, jah. Meil on 27 vaatajat. Kas see on rohkem või, rohkem või vähem, kui sa arvasid? 10 euri ei ole väga õudne tegelikult ju. Palju see, see on nagu mitme tunni ind see on siis nagu. Või see on mingi 10 euri ongi, et nii kaua istud kui tahad. Mis sa, jäid vahele? Ma nägin, mul on... Keegi klippis ka, aga ma ei tea, kus seda vaadata saab. Ta nagu oli YouTube'is otse eetris siis või? 4 tundi tagasi ju. Jaa. See ei ole väga kaua aega siis ju. Kus ma saan vaadata neid klippe nagu? Mina ei tea, kus sa saad, ära küsi minu käest. Jaa, saab. Enne siin keegi pani joo midagi, nii et... Nii et saab ikkagi. Kust siit? Oh no, ei. Igatahes on kurb kuulata, et meil on Twitchis suubid kadunud, aga sellest pole midagi. Meil on Krissi vaja. Krissi. Aga võt, see ongi see Ralf Baldermaa seal taga ju. Just siis lõppeski. Aa, mida viin on ka nii vä. Hugo, kas sa oled valmis vä? Täna saab veel 3 euro, aa jah, see 3 euroga saab osta ja need on nüüd praegu soodukaga. No täiesti putsis, te teate kuidas ma vihkan, te omsikese juukseid või, ma isitikult võtaks käärid ja lõikaks need lihtsalt maha. Täiesti pekkis, need ei sobi talle. Nagu päriselt. Ilma nende pikkade juusteta ta oli palju, no ütleme nii, et kindlasti naistele ta oleks siis rohkem peale läinud. Aga miks ta need pikad juuksed kasvatas? Kas ta pole sellest kuskil rääkinud või? Paremini oskan. Täitsa pael ju. Ma küsisin kõik, kas mu on ilus särk. Mitte keegi ei vasta midagi. Küsite, et kus Kris on. Kuulge, aga teie mul tekis üks küsimus. Kas te tomsikesel on päriselt erinevat värvi silmad? Või tal on lihtsalt need kuradi, mis nad nüüd olidki, läätsed. Ei viitsi juuksuris käia vä. Vaata, mina ütlen selle sikse rausalt selle peale. Mul olid ka vahepeal nagu mitte nii pikad juuksed kui te tomsikesel, aga mul hästi pikk tukk oli. Ja kui ma väga ausalt ütlen, siis midas närvi? Miks? Sest tuulega need fucking lendavad sulle näkku. Ja sa ei saa tuulega neid kuidagi paika panna, sest kogu aeg tuul lihtsalt puhub need sulle näkku. Ja seepärast ma mõtlen siia maani, kuidas naissoost naised saavad pikkade juukseid, pikki juukseid taluda, kui need tuulega näkku lendavad. Okei, no nemad panevad mingi patsi kummiga kinni, on ja. Aga no ikkagi. Juuksur suht odav. Ma ütlen ausalt, see juuksur, kus mina käin, läheb mingi 10 eurot tavaliselt. Sõltub, mis soengud tahad. Aga kas need facecamid on seal neil endal olemas või need on ka mingi kuradi vaja ise sinna võtta kaasa või? See Chris poiss on ka seal ju, mida viina on, seda ma küll ei teanud, et tema seal on. Tervist, see on see Hugo kirjutas või? Joo, shout out Hugo, ma ei tea, kas sa oled siin. Vot seda ma küll ei teanud, et Chris poiss seal on. Ma teadsin, et seal on Remi ja te Tomsik see vana, aga ma ei teanud, et Chris poiss seal on. Krispois gang chati, Krispois gang chati. Kuna meil see hakkab pihta, et siis oled rääkinud rahvale ka, et...
Ootake, aga mul on küsimus, mis vana see seal taga on? Võt see sama seal. Ma mõtlen seda tüüpi siin. Kes see on? Seda ma küll näinud ei ole. Kes see vend on? Ta ei tule tuttav ette mulle kuidagi nagu. Ah, siis ma ei tea seda vist. Varsti toob HD Tanel. Mis HD Tanel on ka seal või? Tule see vend ei tegele Minecraftiga minu arust ju. Kanad on muhetud, aga vana kanali nimi või? Aaaa! See, kes, see vend siis ühesõnaga, kes Istost ja laulu tegi ja värki. Ralf on sellist tüüpi vend, kes tahtis... Sõra mulle meeldib, kuidas see vend kaameraga seal mingi vehi posse eetri ees, noh. Oi. Ja siis kell saab kolm, siis on time ja siis on meie aega ja... Tomsik on veidi Kaja Kallase nägu, kuule kui nii võelda, siis täitsa true ju. Kuulge, kas ma siin Twitchi streamis teile rääkisin, et ma käisin mingi aeg kooliga Riigikogus ju? Või ei ole rääkinud või? Või ole, no siis ma vahepeal siin streamisin, siis ma vast rääkisin enne. Ei ole rääkinud või? No ühesõnaga, seal sai seda nalja, et meil oli riigikogus, nii-öelda, no meil on mingi kooli, mingi teema, et 9. klassid käivad siis, no sinu jaoks võibolla jah, et käivad siis riigikogus meil. Ja siis oligi nii, et kuna ma olen 9. klassis, me käisime riigikogus. Ja enne seda muidugi otsiti läbi meid. Sellepärast, et seal on see teema, et noh, tegu on siiski poliitikutega. Kuna on teada, et mõned inimesed teatud poliitikuid ei salli, siis kontrollitakse üle, et ega külmrelvasid asju ei ole. Siis kontrolliti meid läbi, ma pidin oma telefoni võtmed asjad ära andma, mis mul taskutes olid. Need kontrolliti läbi ja siis majas sees anti tagasi. Aga siis me juhuslikult sattusime seal sellise aja peale, et seal käis samal ajal istung otse-eetris ka veel. Nii et me saime seal näha neid poliitikuid, kes seal tegelikult kohal üldse on. Ja seal istus maksimum 4-5 poliitikud laua taga ainult. Aga üle üldse peaks olema 101 poliitikud. Ja seal oli mingi 4-5 tükki need ainult. Vähemalt tollel ajal. Ja võt mind pani see mõtlema, et tolle ajal see kahju, et Kaja Kallas seal majas pool. Ma oleks tahtnud otse näkku näha seda kõvat, kuidas ma ütlen nüüd, jutu ajajad ja nii-öelda sita suust välja ajajad. Aga teda ei olnud seal majas sellel hetkel. Aga ma ühesõnaga meil oli mingi viktoriini küsimused olid. Ja siis seal oli küsimus, et kes on Eesti peaminister, kas Kaja Kallas või Konstantin Päts on ju. Ja siis mu mingi klassi vend pani Konstantin Päts ja siis ma kõva häälega seal riigikogu, no mitte nagu saalis, vaid seal ruumis, ütlesin, et issand jumal, kas sa ei tea maailma kõige lollimat inimest. Ja seas mind selles mõttes, ma alles hiljem mõtlesin, et kurat liiga kõvasti ütlesin. Aga mis kõige rohkem mind taas naerma oli see, et need poliitikud, kes seal ruumis viibisid, ei öelnud mitte midagi. Ja miks nad ei öelnud mitte midagi oli selle pärast, et tuleb välja, et nad on ise samal arvamusel. Nad rääkisid ka meile sellest, et Kaja Kallast, et loodetavasti, et astub tagasi ja siukest värki, et ka neile endale see tegelikult ei meeldi seal. Vähemalt mõndadele neist seal ei meeldi see. Et siis nad nagu ütlesid seda ka. Aga tol hetkel, noh, vaata, ma ei kontrollid, kui kõvasti ma rääkisin, et tegelikult võib olla. Ja siis nad rääkisid meile tegelikult sellest ka, et seal on mõnikord niimoodi, et mõned poliitilised teemad võivad minna lausa nii kaugele, et hakatakse üksteise peale lõugama ja karjuma ja nii edasi. Et ühesõnaga ja seal, ühesõnaga igasugu tsirkus seal toimub. Aga igatahes vähemalt ma nägin ära selle riigikogu hoone, sest mina pole seal kunagi käinud, mitte kunagi, isegi mitte seal maja ees, mitte. Ja nägime selle hoone ära ja minu jaoks oli see siiski põnev, mõnes mõttes. Et, aga ikkagi tegelik reaalsus on see, et üks asi on, kui palju on inimesi otse-eetris ja teine asi on see, kui on tegelikult koha peal.
sest tuleb välja, et tegelikult koha peal käivad ainult mõned, seal hea 4-5 tükki võibolla käivad kui sedagi. Et põhimõtteliselt, mis kasu sellest värgist on, kui kokku on 101 poliitikud, aga kohale neist tuleb enamus. Mis sest tolku siis on, milleks neid üldse tegelikult vaja siis on? Aga no meil öeldi seal ära ka kohe, et neil ongi see vaba voli, et seal ei ole mitte mingist piirangut, et kui nad tahavad, siis on, kui ei taha, ei ole ja nii lihtne ongi. Seal oligi, kusjuures selle Riigikogu maja juures ma panin tähele, et seisis ka üks auto, kus oli peal kirjas Isamaa ja siis oli pandud Eesti lipp. Ja selliseid autosid oli seal, maja ees oli üks, aga seal taga hoovi peal oli neid vähemalt 2-3 tükki veel. Sellise tekstiga autosid. Ja see tekst oli pagasniku peale kirjutatud. Et need on mingid Isamaa tegelased vist seal. No vaatame, mis siin edasi toimub. See on nii pikk stream, et ma arvan, me ei hakka seda terve stream küll vaatama. Kas teil on ka nii vaikne või minul tundub nii või? Okei, ma lähen nii. See Remi on reaalselt nii muutunud tegelikult ju. Mulle tundub küll nii. Ma olin mingi 12 aastane või veel noorengi, kui ma üldse Istot ja Remit jälgima hakkasin ju. On jah, vaikne, oota, ma keeran teile natuke heli juurde siis. No nüüd peaks timma olema. Norm kõht ei ole. Reaalselt nagu põmm. I will be sending news in September. Hello, vaata Argulan. When is the package coming? Rõõmus, hello, no response. Ma vaatan, kas siin mingi... Ma ei tea, kui kogu käinud. Ma ei viitsi väga taga jääda. Kus on te romsike? Jube vaikne on kui ema ja ma usun, jah. Ühesõnaga neil hakkab põhimõtteliselt mingi ehitusvõitlust, põi küll ma ütlen. Samal ajal vist... Aga mis nad siin ehitama hakkavad üldse? See on suht mõistlik idee tegelikult. Aga mis teema mul selle YouTube'iga viimasele on, et ta mingi lae mitte sit. Tuleb Inception või? Tuleb Inception või? Oi kui hea fookus. Jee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 
Oota, mitä vittu, tää on nii... Oota, tura, kas ma saan ta näkku korralikult näha ka vä? Oh, näe! Tura, see on nii tuttav vana ju! Ei ole ka sama siis ikka. Kes see on? Kas tal oli Prime'i pudel vä? Jaa, on küll kahju, aga seda ei saanud kuidagi tööle, me proovisime kahjuks. Nagu reaalselt! Miks on mingi väike poiss sees on? Kas see natukene nagu ei sega seda see värki seal, kui ta mingi ringikõnni peab värki? Tšau, tšau! 12 on umbes siuke keskelt läbi tundub. Ta nüüd arvutid on mingi üleval laes ja põhimõtteliselt. Mis Jeesus, kui Kris poiss teeb TikTokis proova, mis sa ootad siis? Et Stotter tuleb oma lapsega kohale. Stotter ei vaata TikToki, ma arvan. Olgu jumal teiega. Kaua neil on aega, neil on tund aega. Kas ta tinderdab vä? Mis asja ta... Ah, ei tinderda. Ah, ta vaatab Kris poissi seda. Ta teeb... Oi, oota, see on kohtunikele külje alla pugemine. Mis asja ta ehitab? Ta ehitab mingi Kris poissi teemalist asja. Aga kus? Kes see on? Suht kaua teed seda vilt. Mida viina näeva?
Mis klipp? See on mingi klipp või mingi live või mis sa saatsid jälle? No ees aga põhimõtteliselt nad ehitavad, see mingi värki on ja oota, mis siin, oota, mis siin toimub nüüd, oota. Ma ei saa aru, miks mul YouTube nii aeglane, see on mingi minu viga või? Äkki mul on nii palju asja lahti, oota, ma olen mingi enamus asjad kinni ta vaja, no. Jälle ma kuulen enda aeglis. Enda ja mida kuulda või? See on vaige. Ah, voh, toimib. Kohe tuleb. Millega nad seda mingi teema? Ma ei tea, kas kuulda on, aga... Nii, et siis üks ära teeb siin siis, mis nad teed? Kohe tuleb. See, sina või? Ei, sina jah. Jaata, sina või? Sina või? Sina. Ah, mina, okei. Mina, nii, sina teed mind. Ja... See on Janar. See on Janar. Okei. See on tissu. Mida vittu, kelle kaamera see niimoodi läägab? Tomsikest, eks siin teeb üks mees teeb mind ja teine teeb Tomsikest ja siis seal tehakse veel Ralfi ja... Ehkki kuski tehakse veel kedagi, keda meelitada ja punkte saada. Ma arvan, see võidab kest. Siin käib heavy gaming praegu vaatama, analüüsime. Aike auto teed tehakse või teed majale, halleed ja... Krissi nagu heidis nagu... Okei. Kõik või? Kaela nii, vaatame edasi. Ah, see on mingi... Oota, kus mu pult on? Ah, siin. See on Kris ja see on Janar. Ma arvan, see või... See mingi... Mis selle kordi koha nimi on? Igatahes, seal on mingi uks reaalselt või? Mis mingi laseb valgust sisse ja... Sinna ruumi ju. See väljaminek uks on seal. Mis selle koha nimi oli, öelge mulle selle koha nimetus, mis ta oli? Mis asi ta oli? Komma oligi või? Okei. Tere, teeme väikse sponsorid alle. Ai, see on mingi vale asi, see on mingi kurdi riide poe lehti. Oota, ma kirtsin nüüd see õigesti või? Ma panen, ei näe, ta on olemas küll siin või? Aga ma panen igaks selle suure tähega, ma panin valesti jälle vist. Mõnikord on nii, et kui sa midagi natuke valesti paned, see on kohe mingi kisala taeva, nii see peaks õige leht olema. Ja ongi, võt nii. Vaatame korraks, tšekkame siis läbi, mis siin on siis. Parimad arvutid, meil on tipklassi arvutid, puhas varustus ja vubane atmosfäär. On ka või? Hinnad, no vaatame neid hindasid siis, mis meil siin on. Esmaspäevast reedeni siis 10-st 13-ni. Näitab see on... VIP on siis... Sa tähedad, kui sa tahaksid põhimõtteliselt umbes tund aega mängida, siis sa maksad selle eest peaaegu sott. No mitte päris, mingi 85 on ja... Mitte nagu päris sotti ei maksa. Aga see on vist mingi teatud päevadel on soodukad või mis asja? Sinu üritus allpool on toodud näidis hinnad, saalide broneeringud saab kohandada vastavalt teie soovidele, kirjuta või helista ja teeme sulle personaalse pakkumise. Okei. Saalid, mis need saalid siis tähendavad, et... No see on vist see ükku, see ongi see põhisaal vist, kus nemad olid on, jah. Aga see on nii põhimõtteliselt mingi mitu tükki nüüd siis, jah. Aga siin on mingi Google Maps ka, või see Maps ka on, jah. Jaa, ma nägin seda Tallinnas ju, sest me käisime too aeg riigikogus, kui ma eksime, sõitsime sellest mööda. Kursused, mis asjad need kursused veel on? Saa professionaalseks mängijaks varsti avame Eesti ainulaadse küberspordi kooli. Õpetame lastele meeskonna tööd, mis asi?
strateegilist mõtlemist, viisakat mängustiili ja küberspordi teooriat, issad jumal, ma saan lugeda, aga mulle keel sõrme. Kooli saab tulla alates 10-aastaselt. Jopt vai matt? 10-aastaselt. Nad hakkavad 10-aastasele lapsele arvuti sõltuvust õpetama. Broneeri. No näiteks, kui tahaks broneerida. Nii. Aga siis miks vali saal või? VIP saal kuni 6 inimest. VIP. PS5 kuni 12 inimest. See PS5 on PlayStation või? Mis asi see PS veel on? Või ma olen loll või? Aa, sa saad, kõige suurem saal on siis mingi full komma mingi saal, sest mis on mingi 35 inimest maab ühte ruumi. Aga PlayStation, mis noin asja arvult oli, siis ma mööda ei pannud, ma sain valesti ära. No põhimõtteliselt ütleme, et kunagi võib olla, kui Alek saab rikkamaks ja tal on võimalus ka transportiga minna sinna, siis me võiksime sinna minna. Ja ma ei tea, kas seal võimalik on striimida või, kas seal lubatakse. Ma arvan, lubatakse ikka, muidu nüüd ei saaks seal striimida. Ja. Et võiks ju mingi proovida. Ju. Pidab ka nagu. Ma ei tea. Tood võidu koju või? Võibolla. Võibolla tõid võidu koju. Mis sa umbes ehitad? Mis sa teema? Mis sa... Tüübil on monster laua peal. Kuule nad laeva pole monster isu peal, ma pean vist pärast puhast monster jututma. Kus on? Jep, jep. Tee fänni üritus, ma ei saa fänni üritus teha, vaata, miks ma ei saa on see teema, et mul ei ole ju nii palju vaatajaid, vaata, ma olen siuke, no, alg striimer, ma ei ole nagu nii kõrge striimer, et selliseid asju nagu fänni päevi või üritusi on mõtekas teha siis, kui sul on oma community ka, et mul on, no, mul on vaatajaid, ma ei saa öelda, et ei ole, aga mul ei ole neid nii palju. Et ma saaksin sellist üritust teha. Sest et ja. Ja see sõltub vaata inimest aegadest ka, kes üldse tahab kohale tulla, kes jõuab ja kellel on aega. Istol on näiteks savi selles mõttes, et temal on näiteks palju vaatajaid. Tema saaks üks ürituse korraldada on ju. Ja siis temal on vaata vahet ei ole, et tal on nii palju vaatajad, et tal ikka mingi mitu tükki tuleb kohale, et need, kes ei tule, need ei tule, aga tal on ikkagi, kes tulevad. Aga kuna minu vaatajad nii vähe, siis mina pean arvestama sellega, et kellel on aega, kellel pole aega, sest muidu ma teen nii, et ma teen ürituse valma ja siis lõpuks olen seal võibolla ühe kahe inimesega või veel üksi tead. Et selle nagu siis lihtsalt raha läheks nagu tuulde, et selleks, et sellest asja teha, peab sul olema ka enam vähem kindlad tulijad. Teiseks on see, et minul on Tallinnasse sõitu 3 tundi vähemalt umbes. Kolm tundi umbes on sõitu Tallinnasse. Minul. Et ma maksaks veel selle eest, et ma Tallinnasse tuleksin. See on üks asi. Teine asi on see, et siis ma pean veel maksma selle kogu ürituse kinni kõik need asjad broneerima. Ja siis ma pean teada saama, millal mul on võimalus üldse seda broneerida, sest ega inimesed ju broneerivad sinna veel, ega ma ei ole ainus, eks ole. Et seal nagu kõik see võtab aega. Kindlasti. Ja siis ma peaksin leidma selle päeva, mida mul endal on ka võimalus, sest kuna ma käin praegu koolis, ma käin kooli kõrval tööl ja veel vaheaegadel käin ka tööl, siis mul on nagu raske seda, kuidas ma ütlen, raske võtta seda vabat momenti. Ma saan alati töölt vabaks võtta, see ei ole probleem. Aga vaata, ma olen siuke inimene, et ma tahan hästi teenida ja kui ma tahan hästi teenida, siis ma olen üldiselt võimalikult kogu aeg tööl. Eestis on veel striimereid ju, mis mõttes veel. Ei, no selles mõttes on küll, jah. Ikka kutsume. Aga ikka kutsume Intekat või? No mis siin veel on, vaatame, mis siin veel siis edasi läheb. Ma nagu tervet seda striimi ei hakka nagu päris ise lõpuni vaatama. Kes võitja on? Mis see kell on? Ma pean kella ka jälgima, ma pean varsti udu tõmbama ka. No põhimõtteliselt nad siin mingi ehitavad ja mõllavad ja värki. Mõin laigi ka ära panna, aga seda mul kahju ei ole.
Miks nii vaikne? Nad räägivad mingi nii kaugele mikrist ju. Mis kell vä? No vaatab kas siuke 18.00 või 19.00 kuskil seal vahel. Aga no vaatab, ma ei tea veel, ma midagi kindlat ei ütle, vaatab kuidas läheb meil siin. Aga mis siin kanalil veel on, vaatame siis üle juba selle kanali, mis siin on siis. Siin on põhimõtteliselt kaks videot, mis on siis postitatud ja siis on üks stream. Okei, no ma arvan, et kuna siia tuleb veel content, siis me paneme siia ühe väikse tellimise ka. Et kuna siia kindlasti tuleb, ma arvan, contenti juurde, siis miks mitte. Nüüd vaatan, kus on, mis... Ootan ma korraks... No ma tea asja, ma teen. Est Alex Pro stream kanalile ma vaatan, mis mul... Oot see Est Alex Pro arhiiv, sellega on see teema, et siia ma praegu enam sisse ei saa. Siin on midagi juhtunud, et ma ei pääse sinna enam, nii et praegu sinna streami kontenti ei tule. Ma arvan, et siia kanalile me hakkame streami sisu postitama nüüd kõiki neid. Et ma olen ka muuses siin koha peal YouTube'i striiminud. Meil, võt siin meil on need passive, need backroomsi osad ka, kui kedagi huvitab siin Foresteid asju oleme teinud, et Minecraft ja nii edasi, et neid saab ka vaadata. Aga igatahes te võite seda kanalit jälgida, sest ma arvan, ma hakkan siia neid striime üles laadima ja värki. Et see tegelikult siin on mingid Isto videod ka mul pandud, aga no tegelikult ega ma siuke vend vaata üldiselt ei olegi ainult Istost mingi klippe panab. Lihtsalt too aeg mul oli mingi igaves, ma mõtlesin, et tule mul jälle sittagi postitada, miks mitte nagu postitada. Oi, tervist, kes meil ka striimi ilmus siin. Aga samas, ma arvan, et sinna, ma arvan, et meil on, no kunagi, kui ma tõesti nagu on võimalus, siis me võime siia sinna minna ja proovida seal striimida ja pelada ja värki. Et miks mitte siuke huvitav retk ette võtta. Lihtsalt siis ma peaks arvestama Tallinnasse sõidurahad, eks ole, ja kõik need asjad ka, et sinna siis minna. Sest mulle üldiselt on... Ei, selles mõttes sinna Tallinnasse sõiti ei ole mingi probleem, kuna ma, no, kui ma tööl käin, siis raha ikka tuleb, eks ole. Et see nagu Tallinnasse sõidab lebalt ära, okei. Aga võt ma ei tea, palju see broneerimine maksab, et... Või noh, tegelikult siin lehel on see olemas see broneerimise need. Et siia sa paned oma nime, meili, kuupäeva, millal sa siis nagu tahaksid broneerida, siis on palju inimesi sinna tuleb. Siis saad valida siis saali nii-öelda mitme inimese jaoks sul nagu vaja on. No telefoni number peab olema ikka ja siuksed asjad, et üritusele saab tulla ka oma toiduga. See on siis nagu selles mõttes isegi tegelikult väga hea. Et ma ei tea, kas see siis seal koha peal on ka mingi pood või midagi, et või ma ei tea. Tiptasemele mänguri arvutid, see on lihtsalt sellepärast, et kõik sisu loojad või inimesed, kes siia tulevad, saaksid siis mängida peaaegu kõiki mänge ka neid kõige uuemaid, mis on nagu olemas. Aga ma mõtlen, et kas sa pead nagu mängima seal oma konto all või neil on endal mingid mängud sinna ostetud juba. Et siis on mugav keskkond, mõnus vaipeks või see vaipjas. Nii. Hea asukoht südalinnas ja siis soodsad hinnad, soodsam mängimine kui kodus. Kas ma kodus maksan selle eest, et ma üldse mängin sinna arvutis või? Enda teada küll mitte. Aga noh, jah. Aga lähme siis nüüd selle juurde, et tegelikult ma mõtlen nüüd sellest, et... Põlega, kas tal vippi ei olegi või? Kas ma ei pand tale vippi või? Panin ju. Oota, ma panen uuesti. Mingi midagi on siin väga mäda. Ma panin Freekale vipi minu arust ju. Ei pand või? Keegi mäletab või? Panin talle minu arust ju. Miks see jälle maas on? Mingi Twitch jälle jamab või? Kus see olegi... Minu arust ma panin talle. Mingi Twitch jälle jamab või mina olen midagi jälle valesti. Jo, et, no, ma ei tea, valesti pole üldiselt võimalik vajutada. Nii. Nüüd mul on tegelikult Twitchi vaatajatele selline küsimus, et mis teie arvate sellest CS2-st, et TikTokis mul enamus ütlesid, et see mingi sit ja ei kannata, aga mis nagu arvamused siit Twitchist nagu tulevad.
Mul siin küll palju vaatajaid pole, aga need, kes on, need saavad ikka öelda, ma arvan. Et mis te siis arvate sellest. Ja muuses ma mainin ka ära, et ma siin vahepeal suure jonnimise peale ostsin ka selle ära endale Farming Simulator selle 22. Sest, et tegelikult ma, kes mäletab, siis ma ütlesin Twitchi streamis, et ma ei osta elu sees mitte ühtegi mängu, mis maksab vähemalt 30 eurot või ülegi. Aga võta näpust. Kuna ma nii väga seda mängu tahtsin ja mul oli palgapäev tollel päeval, siis ma mõtlesin, et aga miks mitte? Ja ikka ostsin. Põhimõtte, ta maksis 29,99, eks siis 30 eurot, et see 1 sent sinna tänna. Ja siis ma hakkasin kurat mõtlemata, aga miks ma siit ostsin? Et äkki ma oleks saanud punktidest odamata, kusjus ma peangi seda vaatama, sest ma ei ole punktide lehel, kus seal sammu käinud juba. Punktid.ee oli vist nende lehe nimi, ja. Paneme siia siis farming. Vaatame, kas ta viskab ise ette vä. No ma oleks saanud siit ju natuke odavamalt ju. Ma oleks siit saanud ainult 20, no ütleme 22 euroga. Aga ma ostsin Steamist 30 euroga, nii et ma sain üle jälle ju. Oi, pasa! No sitta ka, mis ostetud, see ostetud, ega siis midagi teha ei ole. Aga jälle sain üle, sest ma lollakas. Mul tuli alles hiljem see mõte pähe, et kuule, et ma oleks saanud ju punktidest osta. Et selles mõttes siin on nagu hea osta neid Steam mängud, et me vaatame, mis manti siin veel meil on. Et äkki saaks... Kas keegi teab, et kas siin müüakse seda backroomsi teist osa ka või? Ma ei usu vist. Back... mis vist oli niimoodi või? Või room või? Mäleta. Siin vist ei ole, ma arvan. Kõiki mänge... Ma tean, et kõiki mänge siin punktide lehel ei ole. No, igatahes see selleks ühesõnaga. Nii. Aga ma arvan, et teeme siis väiksed CS-i pelave või mis teie arvate, mida võiks pelada. Et mul on siin valikus on... tegelikult meil oleks just mõtekam samas äkki pol teha või mis te arvate või saab niisama ka otsustada. Et meil on see valikus kas CS, ehk siis CS2 või siis Dirt 3. No Eurot Tracki ma ei tea, kas te viitsiksite üldse. Ja siis on Farming Simulator valikus ja Pacify oleks ka miks, sest Pacifys tuli uus uuendus, mingisugused uued kollid ja mingi uus uued asjad tulid sinna igatahes juurde. Et kui kedagi huvitab, siis võib täiesti seda siia chati kirjutada. Ma ei tea, kas mul on siis chat kokku või mis teema on. Igatas praegu on hea, suubid on odavad, et ainult 3 eurot on, ma vaatasin hea mingi juur. Aga kus juures tegelikult, kui ma ei eksi, siis arvutis olid nad tegelikult juba enne 3 eurot, et telefonis oli suub kalli mingi 6 eurot või? No umbes 7 eurot. Umbes midagi sellist oli. Aga no ühesõnaga, ma arvan, et teeme siis vast CS-i, sest kui ma chat on nii vaikne praegu, siis on vist mõtekam CS-i teha. Võib teha seda uut CS-i siis natukene. Kuigi ma seda enne juba tegin, vähemalt vanade tundide hind on vähemalt alles. Paneme siia siis paneme niimoodi siis. Et siis on nagu rohkem aru saada. Ma ei tea, kas ta läks nüüd õige kategooria peale. Me peame seda siit vist vaatama. Ei läinud, see läks nüüd vale asja peale. Kui keegi saab panna panga õige peale, mina ei oska seda uut CS-i siia kategooriasse lisada, sest minust ta ei lähe enam CSGO alla, sest CSGO ta ei ole enam. Ju. Ta on see... Või on ikka CSGO või? Ma ei tea, ma ei oska öelda. No igatahes paneme käima ja ma ei tea, kui keegi oskab, võib ära vahetada, aga mina ei oska enam. Enne oskasin, kui vana CS oli, aga seda uut küll mitte.
Mängu heli on vist liiga põhjas, sorry, ma keeran natukene veel maha. Et mängu heli on vist liiga põhjas on ju. Nii, play. Mart, võtame casuali, kuna siin on küll palju cheatereid, aga ma ei viitsi mingit pikka mängu väga teha. Võtame casuali ja võtame siis selle appi. Ja kui mängu heli on liiga tugev, siis antke mulle märku. Siis ma tean arvestada. Ma just vaatasin, et keegi oli Snapis koronatesti teinud. Kes enam neid koronateste teeb? Vähemalt minu teada. No jau jau. Oi tjau, ma pole sind juba ammu oma streamiliseid. Läme mendiks. Okei, okay, mul endal on... Mul endal on mängu heli nii põhjas ju. Kõik vee. Kuule, kas mul tundub või see... Oi, see Twitchi streamis lägib ju. Oi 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 oi. See on nüüd küll nadi lugu kuulge. Seda ma nüüd küll ei teadnud, et ta Twitchis läägama hakkab. Või teile ei lääga või? Mul millegi pärast OBS näitab, et lägib. Või see lihtsalt minule tundub või? Nüüd on küsimus see teile. Sest teie näete striimi, mina praegu ei näe. Kas lägib teil striimis või? Tänä mulle tundub, et lägib. Igatahes antke mulle kohe märku, kui lägibki. Sest ma ütlen ausalt, mina ju ei... Vasta raks, ma saan ise praegu linna ju. Aga kurra, ma enda tiimi maha hakkanud. Mis ma oleksin praegu saanud üles võtta? No mida pekib? Ma hakkasin kõrvalist asjadega tegelema. Kirjutage mulle chati, kui mäng lägib, sellepärast, et mul näitab, et lägib. Ma praegu ise nagu ju ei näe, et siis te peate mulle ise ütlema. Sest kuna ta on uuendatud, siis see on täitsa võimalik, et ta lägib, sest tal on mingid uuemad graafikud ja asjad. Või noh, uus graafikavärk ja mingi reaalsemaks tehtud, et siis võib juhtuda, et ta täitsa lägib isegi streamis. Siis te peate mulle lihtsalt märku anma, kui tõesti lägib, siis ma tean arvestada. Sest praegu mul on chat täiesti vaid keegi midagi ütle, sellepärast ma ei oskanud ka midagi nagu arvata sellest asjast. Ja ma parem siit ei lähe, sest ma tean, et ma saan sealt suruma. Flashbang. No mida vittu päriselt nagu? Ei ole võimalik. No ma ei tea, mulle tundub, et lägib.
Kolks. Oh my god, ma viskasin ise endale flashbangi näkku. No täiesti fuck off, no. Ma vaatan, kas ma saan mängus settinguid natuke parandada. Video. No tastiks. No mängu ajal arvatavasti ei saa. Kõik veena. Mingi venelane lõugab ka veel seal. Ühes aga natuke pelab ära, siis lõpetab ära, ega siin midagi targemat teha ei ole enam. No mida viina? Ha. No nad ei jõudnudki igatahes 11 maalasta. Siit luu igatahes. Sest isenesest see mäng jääb mul arvutis väga hästi välja, aga streamis näitab nagu lägiks. No mida vittu, come on nagu? Tegel ma vaatan telefonist järgi, kas stream lagib või ei lagi või? Natuke lägib ja seda on Twitchist täitsa näha, et lägib. No jah. Siis peab jah mingi nipi välja mõtlema, et ta streamis ei lägiks nii palju mingi graafikat või midagi näppimana. Sest vana CS mul ei läägad streamis, aga see nüüd küll läägab, et seda on kohe nagu näha. Et see ei ole mitte ainult minu viga, vaid ongi pau ja kohe run peale.
No putsi küll. Come on nagu. Short paperi ma su alustan. Kaua läheb? Jopt vai matna? Või no kaua võib? No vähemalt sain ühe killi kirja, aga no sellest ei piisa. Aga midagi peab siin settingutes ette võtma ja sest ta mul natuke tõesti nagu lägib, et ma panin seda tähele, ma vaatasin telefonist ka järgi. Et millegi pärast lägib jah, aga ma ei tea miks. Uued mängud selle pärast lägibki. Uus mäng ju. Ikkagi, mõnes mõttes. Mitte küll nagu päris uus, aga nagu uuendus on uus. Sellepärast on meil siin niimoodi läägibki, muidu oleks jumala okei isegi olnud mängida, aga no... Ei no mul nagu endal veab see nagu jumala hästi välja, aga... Aga võt stream millegi pärast on... Jändab selle mänguga kõvasti. See vana saab tina alust. Kaupselt see on kuskilt kina. Nii. Noh, 3-3. Võtame siis veel lisamaterjali juurde ikkagi. Aga kahju, et see mäng mul läägab. Peab pärast mingi aega vaatama, et kuidas seda ära timmida saaks. Flashbang ise endale näkkuna. See vana lasi nii mööda, et täitsa pees ju.
No perse! Fuck off, no päriselt nagu. Niimoodi jõua ju mitte kuhugi. Flashbang ja võib võtta ka tegelikult krana, smoke'i ei ole vaja, sest mina ei näe seal smoke'il mõte, et okei, sa viskad selle tossu sinna, aga sest pole ju tolku, sest ega sa see tossust lähed läbi ja siis ikka lastaks kuul perse. See vana saab raudselt tina ju. See nundi. Jälle kõik tossu täis, näe. Kõik persaab ja tossaab ja... No kurat küll, ta oli mingi kastide vahel, no kuidas saab niimoodi teha, no? Terrorist away! Ei oska mitte midagi öelda selle peal, lihtsalt. Ja ma viskasin neile flashbangi, ma ei tea, kas aitas, aga... No kurat külje pealt lasti ka veel ära, tead. Aga ma osen vähemalt selle ühe venna ikkagi maha sellegi poolest. Aga ikkagi, no kurat, lastaks ära selle ajal, kui sa just oled kellegi maha saanud. No. Miks ta ei lase mul mingi siir ka mingi juba vana, et mingi hakkab mul mingi segast panema. Vist sellega uue juba välja vahetama. Uuema vastu. Ossa raisk. Põletab nii, mis kole tead. No too vana saab nagu nii tämmi. Ole mõtet isegi loota. Täitsa peal. Jääd.
Tai vist see kellegile jalgu. Ja noh, pole minu asina, ei huvita. Nõmen see, et käsuallis nii palju cheaterid kahjuks on, aga noh, see on nagu CS-i tavapärane asi, kui käsuali mängida just. Pavam, pavam, pou! Eemale. Missä tuleb ära? Mingid kuulid lendavad vastu seina. Täitsa paeline. Kindlasti nad notivad ta maha, sest praegu on ainult üks elus. Aa, no ikka saime võidu. Sellegi poolest saime võidu. Streamimine on suht nice asi tegelikult. Aga jah, kahjuks see mäng mul millegi pärast streamis läägab, et eks näis, kui ma pärast selle streami järgi vaatan, kas siis ka läägab, aga no Mart ikka läägab, et ega see mängu läägamist ei muuda. Kurat, nad viskavad nii kaval kuidagi neid asju siia, et... Jooksen vee... Siin on juba oma tiimeid olemas, kes asjaga tegeleb. Siin on selle pluss on see, et saab üksteisest läbi minna, ei jää üksteise taha kinni. See on ka väga nagu hea asi siin. Ma nüüd praegu just panin tähele. No nii, üks sai ikka korralikult tämmi siin praegu. Ja siin midagi pole kui mujalt peale minna. Tavast mina hiilin salaja, sest muidu on niimoodi, et nad kuulevad su sinna liikumist ja siis on... Ah, siin just asjavad tossu kranamiselt. Täitsa pael. Easy peasy lemon squeezy. Mis ma ikka oskan öeldana? Võtame flashbangi ka, sest see kulub neile ikka päris korralikult ära, ma ütlen. On aja flashbang lahendab kõik probleemid, näe. Kabum bum. Grenade!
No kurva, see peale minek pole kunagi vist hea lahendus. Vähemalt mitte CS-is. Peab vist kohe hakkama striimi lõpetama, ma ei tea mitu mängu siin kestab see kuradi asi. Okei, ta lasi ühe pollari maha. Tõitsa pael. Sai vähemalt omale mõne killi juurde, aga see ei tähenda, et ta pääseb. See ruum on must. No isiklikul ideel mina ei soovita peale joosta. Ai, see on tõra laipeo, mida vittu ma teen. Oi, pasa! Mida pergale? Noh, ei ole just väga, väga suured punkti tulemused, aga käib ka. Aga casualis läheb veel ise automaatselt edasi ka veel mäng või? Aga õigus see midagi sellist vist oli, jah? Aga ei, ma nüüd leftiksin ära siit. Ja... Ja paneksime selle CS2 kinni ilusti, rahulikult, ilma probleemideta. Nii, ja mina arvan, et tänase striimile võib ka lõpetada. Ma olen täna nii palju juba striiminud ka, et piisavalt juba, et... nii. Igatahes tšauki ja...